Penang an tangka mahala pen longle philang ke do karbe tum thurpak pen Daldali Forest Reserve ka parlo habjana ingnam kipriya sayalong nitum KSA Difu District Committee hin pen ke chedon dun thek the lapen laso ingnam kapura sai ke khlemalong forest lapen KAAC tum khangdun vegnenji pusi KSA Difu District Committee hin pen kapang dakpon Daldali Forest Reserve kaparlo habjana longle ka charai ji aphan penang rabang kubang phiatum ingnam kapura phuthak KSA Difu District Committee hin pen ningkang samse je pakrang ponsi bangso asai ke claiming tonti pulote sodak pen kang sai padu ponchi pusi kedam tang chiti ni phai pho arni pherangkia mai kang ne hut KSA Difu District Committee chunbang madhap rongphar ningje pon netung la bangso ari jap ke paru walong ke tum chedon tum the lapen ke komande jongsi la bangso methang jungjung ale phanjong se kemat hatok pudam de tum KSA hoi pen samele tum la bangso angam pi ke paru amul mate abang photo matte tum KSA pen samele tum soda pan tum ingsaji pusin nami tum thengno mate media thengno tum chuning tum Pherangkia maya long rong phara sang ho kaning je pona tengke ingnam jongsi paru et pulote eme thang amatsi kachepa sunglo athe eritum chotiki choarchi along setame RV pen langke kenang sot lapen muniratum echethe ke bang seta tomon nangko lasi ingnam kerai koma bangke kenang sot setame nonason komane longle phelang lapen tangka maha ke do tumsi methang jongjung ale aphan kama thapen ingnam kaparo sai ke klema bangke niritum je don don thek the busi ningje pon phelang kedo akar bia phaya tu mate tangka maha kedo akar bia phaya tu si halabang so arisa mate halabang so ang namalo penangan keparu dolo lapet theng phang setame penangan keparu mate biya son si thekono lasli tum ahok pedala mate laheno itu kar bilo chorli asong pena bangke ni KSA hoi pen itu kani je kang tu bangke laheno je nilitum halaja bang nitum labang so anam kipiya long makin itu he non habjana ing namalong setame tangka mahala pen longle phelangki do tumsi kaparo asai ke klem lasila swalong ing nam raikom sai khila pen KAAC tum setame langdun chari pamesi ke chok cheve ke tuma phan ing sai pon vegnanji puta KSA District Committee hin pen kachuning ri paduponsi komadne akar bia tum jongsi longle phelang a ho hak pen kave vek pulote karbiang long CM tuliram rong hang la pen Land and Revenue EM Amar Singh Tiswa phan chingki pen NOC ke long pen le klemasonte mesenji lapen KAAC tum setame longle ka be binong akar bia tuma phan NOC pia sonte mesenji puta pherangkia maya long ningje pon News report long sodaringti Karbiang long live